Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Abakili Muluzi wapempha President Lazarus Chakwera kuti avomereze zotsatira zachisankho ndi kupereka mafuno abwino kwa Apita Mutharika kuti mtendere upitirire m'dziko lino. Amuluzi auza zodi yake zomwambiri nyumba zosira mawu zonse maso atulankani nonse amene mwafika malo ano. Ife ngati National Executive ya chipani cha UDF pano Central Region tikulandirani m'manja awiri komanso khalani omasuka. Chilunga chimene takuyitanirani sichapatali ayi, koma poyang'ana ndi mmene zili padakali pano wanalesa kudziwa kuti kunja kuno kwachitika chisankho chimene padakali pano MEC sinalengeze amene wawina, koma alense paeka akutha kumva komanso kuona amene akusogola. Choncho ifeyo ngati executive tinachitenga chinthu cha mtengo wapatali kuti tifike malo ano tikuyitaneni tiyankhulane nanu komanso tipereke zimene ziwiri zitatu zimene zili kumtima kwathu. Choyambirira ifeyo ngati executive tikufuna kuwafunira mafuno abwino amene akusogola pa zisankho zimenezi, amene ali afuma president President Peter Mutharika achipani cha DPP, chifukwa potengera ndi zimene akulusa ku Tale Center zikuoneka kuti amene akusogola ndi Peter Mutharika. Choncho ife ngati achipani cha UDF, chipani chimene chinabweretsa democracy muno Malawi, chipani chimene chinabweretsa maufulu osiyana-siyana komanso chimene chimalimbikitsa mtendere, tinaona kuti tibwere tilimbikitse mtendere komanso tayamikire amene asankhidwa ndi anthu, amene anthu ayika chikhulupiriro pa iwo, kunena kuti zotsatira za zisankho akalengeza kukhala kuti ndiwo amene di awina, ndiye kuti asawataya Malawi, azakhale nawo ndithu limodzi a Malawi kwakwanisa zimene iwo Malawi amafuna, komanso kukwanisa zimene wakhala kulonjeza makampeni awo, komanso zimene akhala akuzika manifesto awo. Zimenezo zizathandiza iwo kunena kuti anthu tisaonenso kupweteka mmene taonera kupweteka mu zaka 5 zapitazi. Ife ngati chipani cha UDF timalimbikitsa mtendere komanso timafuna wina aliyense akhale ndi ufulu umene ungampange iye kukhala mwamtendere kuno ku Malawi ngati dziko limene iyeyo anabadwira. Chinthu china nchiona kuti ife ngati chipani cha UDF tivomereza zilizonse zimene MEC chair Annabel Ntalimanja alengeze mu nthawi imene iwowo ili yoyikika kuti alengeze amene wawina. Choncho kumbali yathu ngati chipani komanso ngati ine munthu ndikuwapanga congratulate President Peter Mutharika amene padakali pano akusogola kusiyana ndi ma president ena amene anali nawo pa mpikisano amenewo. Ndikafama amenewo ineyo ndithokoze kuti zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndanenera munja kuti ndine secretary wa mai National Executive wa chipani cha UDF. Ife ngati UDF
ngati kholo la democracy tinachiona chinthu cha mtengo wapatali, titaona zotsatira mmene zikulengezeredwa kuti ngati mwini democracy tibwere pano ndikulankhula ndikufotokozera mtundu wa Malawi kuti chimene Amalawi akonda chikhale chomwecho, kuti Amalawi ndimene atsogolera mavoti yawo apita Mutharika. Ifeyo tingwapatsa sapoti ndi zabwino zonse, mafuna abwino pamene pakukalengezedwa zisankho zimenezi unofficial, koma zikapita pa ground akalengeza ife tiwasapota ndithu, tigwira nawo ntchito ngati chipani. Tikati tigwira nawo ntchito ngati chipani tutanthauza kuti munthu akawina pa chisankho zimafunika zipani zonse tigwirane manja, osati tilekelere kuti fa choti awina ndi a DPP ndefe nda UDF basi ndoti pambali za chitukuko tithandizane nawo tigwire nawo ntchito limodzi. Ndiye chimene ndingalankhule ine masanano ndikuwafunira zabwino apita Mutharika pamene akutsogola ndi mavoti awo, komanso zipani zonse zimene zibwera pambuyo pawo zivomereze mwamtendere ndi kupewetsa mapokoso amene taona ayamba kumabuka kunjaku zofuna kumagwirana anthu. Tiyeni tikhazikitseni mitima pansi ndimene zisankho zimayendera, pampikisano uliwonse pamapezeka mmodzi amene amakhala patsogolo. Ndiye ngati chipani cha UDF tikhale pa namba 1 kuvomeretsa fwa ndi amene tinabweretsa democracy ya Malawi. Koma ngati takhala kuti tavomereza kuti sitikuvomereza tikhala ngati luphwanyaso democracy imene idabweretsa ife tomwe ngati utivuta kuti utikanika. Ndiye pachifukwa chimenechi ndimafuna ndipemphe kuti ngati Amalawi tichepetse zogwirana kumbali yoma khangati kucholerana, ena mphwanyirana manyumba, kumenyana, ena apanga zina kwina, ena kwina. Tiyeni tikhazikitseni mitima pansi ndimene zisankho zimayendera. Zikomo kwambiri. Apa ndalole Deputy Director a Political Affairs za United Democratic Front na also atilankhuleso. Zikomo. Choyamba ndipereke moni nzokamba zambiri ndilibe, I think zambiri akamba kala nzangawa, koma apapa chomwe ndinganene nchonena kuti zinthu zakhaliramu kwa ife tingopereka support kwa munthu amene angakhale kuti wawina ngati chipani cha UDF, chifukwa chonena kuti pa umodzi pali mphamvu. Ndi kuti kunduku palibe chochitika tithandize amene akuoneka kuti angawineyo, ife timpanga support kuti dziko lino lipite pasogolo. Zomambiri Bilali Mbowani amene ali Secretary General wa Youth ku chipani cha United Democratic Front na also alankhulepo za ukhosi kwawo. Zikomo. Zikomo kwambiri. Moni nonse amene tili muno. Choyambirira mene afotokozera anzanga ndi zisankho mene zikuyendera pakali pano kuti chimene chikutsogola ndi chipani cha DPP. Ndiye tsiku la leroli kwa ifeyo ngati a chipani cha UDF tikuwafunira zabwino zonse, kunena kuti Mulungu awatsogolere komanso akumbukire mavuto amene Amalawi akhala kumana nawo. Chinanso ndi phunziro kwa achinyamata ifeyo kunena kuti timakhala kugwiritsidwa ntchito, ndiye taona mmene zakhaliramu kunena kuti boma limapita, boma limataniso limabwera. Ndiye iyi ndi phunziro kwa achinyamata kunena kuti nthawi imene akutigwiritsa ntchito tione kuti kulimawa, kunena kuti anthu amene amakhala kugwiritsidwa ntchito amene ali mbomawa amakutayani paliponse. Ndiye tikuyenera kukhala osamala tikamapanga zinthu zathu. Ifeyo ngati achinyamata anthu andale asatigwiritse ntchito yolakwika yonena kuti tiziyambisa ziwawa, chifukwa ifeyo ndatsogolera amawa. Ndiye tikuyenera kuti tikamapanga andale tiyendere njira yeniyeni yofunikira kunena kuti tikhazikitse bata mu dziko muno. Monga taonera zisankhozi ndi mmene zikuyendera. Peter Mutharika akutsogola, komanso mavoti amene atsala owerengedwa atsala ochepa. Ndiye ifeyo chachikulu kwambiri tikuwafunira zabwino zonse
komanso ife ngati achinyamata tikuyenera kuti tikhazikitse bata pasakhale maphokoso ena aliwonse kunena kuti dziko lathu lisokonekere. Zikomo kwambiri. Pamapeto pa zonse ndalole bwana Bauti amene ali director apo elections pano pa Central Region alankhulepo. Zikomo. Zikomo kwambiri. Inenso maundi ochepa kunena kuti pa nthawi inoyo mmene malawi mwathu muno munali zisankho, komanso tikutha kuziwa onera kuti pa zisankho zimene tinakaponya pakali panopo amene akusogola pa mavoti amene akuwerengedwawo ndi Honorable Peter Mutharika amene ali achipani cha DPP. Ndiye kwa ife makamaka ngati ifeso azipani tikuyenera kuti tiathokoze ndipo tayamikire kuti iwo ndi amene akusogola, chingosaliya nchongoti angolengeza. Ndiye kubwera kwa pano kunali kokhuza ndi kunena kuti ifeso ngati achipani cha UDF tikuyenera kukhala mugawo liti lomwero monga ngati ifeyo amene tinayambisa democracy malawi muno. Kwa ifeyo so democracy yomweyo tikuyenera ndithu kukhala nayo, kuyisunga, komanso kumapanga ngati ifeyo tili atsogoleri. Ndiye zambiri zimene zafotokozedwa kale zija sikuti so tikutayire nthawi tikafikapo kuti zikoma kwambiri. Pa nthawi ino ndikulolera zathu media kuti ngati muli ndi mafunso afunsa akuluakuluwa, ino ndi nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Ndiyamba ndi bwana wanga. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ine ndi Christopher Kamanga kuchokera ku wireless ya Voice of Livingstone. Ndimafuna ndimvesese kuti zimene mukuyankhulazi mwatenga titaunena kuti blessings from top officials of the party, kutengera kuti posachedwa apa mtsogoleri wanu Atupele Muluzi anapangisa so press briefing pomwe nkadandaula kuti zotsatira sizikuyenda bwino. So have you received blessings from top officials of the party kapena mangopanga popeza kuti ndinu achigawo chapakati chokha? Zikomo. Zikomo kwambiri. Ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Nzati Radio and TV. Langa ndi extension wafunso lomwe wafunsa mzanga Christopher Kamanga. Muchichewa china tinene kuti mwagalukira chifukwa mwakunenera Christopher palibe akuluakulu ena mwina amene tinaona pa press briefing yomwe inachitika masiku apitawa ku Capitol Hotel. Komanso nkhani ina kuyendaku mukuyenda ngati chipani chonse kapena mwabwerera mwabwera payekha kapena ndithu dziko lonse mwalandira ndithu kuti ayipitani mukati yankhulire ngati chipani cha UDF? Zikomo. Titenga mafunso atatu ndi kutenga lomaliza kuti atiyankhe then go to the other phase. Ine ndi Farida Muheya kuchokera ku Television Islam. Mwanena zoti ndinu okonzeka kuyenda ndi kuwapanga support kapena kugwira nawo ntchito limodzi a chipani cha DPP. Tinene kuti muli okonzeka ndinuyo kapena chipani chonse potengera ndi mmene mwina mtsogoleri wanu wakhala kupangira ndi chipani cha DPP nthawi ya kampeni? Funso lomaliza. Ine ndi Anthony Manda kuchokera ku Transworld Radio TWR. Ena nkomati zikafika chonchi anthu ena ndochenjera amaamba kuzipanga reposition. Inu simuli gulu limene lolo lizipanga reposition kuti amene zatero mapa tiona ngati DPP ni imene kutsogola pa masankhowa ife tidzikire mgodi kuti mwina mwake tipindule mboma limene likubwerali. Funso langa ndi limene. Malizira kai pamene pa mafunso oyamba kuti atiyankhe then we go to the other phase. Zikomo kwambiri. Ayambe kuti yankha ndi ndani? Zikomo kwambiri. Ndimafuna ndiyankhe funso lomalizira lonena kuti kupindula chisankho chilichonse chikamachitika mu dziko amatsogola ni munthu mmodzi, sangatsogole anthu awiri, amatsogola ni munthu mmodzi. Ndife pano siri tifuna tipindule, koma tifuna tivomereze zisankho mezi kuti ani zikuyendera.
ameki akamaliza kuwerenga akalengeza ifenso tivomereza kuti zisankho ndi mmene zayendera. Pamakhala pampikisano, pamakhala otsogola, pamakhala oluza. Ifeyo mukuona position imene tili number 4 kusonyeza kuti masamu atapanga kaotani sitingakafike kuti ife tili pa number 1 kapena pa number 2 sizingatheke. Ndi zisankho zikachitika mu dziko pamene kuti tivomereze. Ndi ifeyo sikuti tikufuna so china chake ku DPP yayi, koma tifuna tivomereze kunena kuti zisankho mmene zikuyendera ndi mmene amekiso akupangira, ndi mmene akulengezera panopa zisankhozo sipangachitike milako ina iliyonse yayi. Ndi chifukwa tunena kuti choyambirira tikufunira zabwino kuti dzikoli liyende mmene limene kuyendera, Mulungu alitsogolere zikomo kwambiri. Ndingoyankhako funso lina kamodzi mwa mafunso amene munafunsawo. Tikanena kuti tikukazipezera ngodi, ife sife angodi. Komanso mukationa amene tili kusogolo kuno ndife anyamata okhaokha amene tidasankhidwa ndi anthu achipani cha UDF. Kuchokera kumpoto pakana kuchani kumwera anatisankha kufuna kwa anthu. Komanso ife ku UDF sitikuchoka, sitikupita kwina kulikonse, koma tangoyima pa chilungamo malingana ndi mmene dziko likuyendera. Ife palibe munthu amene angayime pata kunena kuti takuchosana mchipani. Ife chipani cha UDF sitikuchoka ndipo sitikupita kwina kulikonse, koma tangobwera kuzango kunena malingana ndi mmene zinthu zilili zomwe kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndiyankhe funso limene munafunsa kuti mwagalukira. Ife sitinagalukire. Ife tili chimodzimodzi Malawi wina aliyense. Zisankhozi amene awine alamulira Malawi tonse, komanso amene aluze akhala kuti ali mgulube la Malawi. Choncho ifeyo pakubwera kwathu sitinagalukire ku chipani kapena president athu, koma tabwera ngati anthu amene tili aku executive a UDF komanso a Malawi. Munafunsanso kuti mwayenda ngati alese paika. Ifeyo sitinaenda paika. Mmene mukuonamu tabwera ngati gulu moti chifukwa chakuti cha nthawi tikanakhala ambiri, anthu ambiri akukhala maboma ena sanakwanise kuti abwere malingana ndi nthawi imene ifeyo tinali nayo. Koma mwina msogolo muno ndi pamene muzaona kuti wina aliyense wapezeka pamalo anu, komanso kuzayikira umboni kwa zimene ifeyo tikuchita pa nthawi inoyo. Munafunsa kuti muli okonzeka ndi inuyo Farida Moheya. Kukonzekaku ndi kwa wina aliyense. Munthu akamachita chinthu china chilichonse amakhala kuti chinthu ijawa chikonzekera, koma kukonzeka kumene ife ndingalankhule pano ndikukonzeka kwabwino kuwafunira Amalawi zabwino, chifukwa ngati ifeyo sititengapo mbali dziko la Malawi lino tizitike kuti ndikuti Malawi wathu akhala Malawi osasangalasa. Ndi chifukwa Secretary General Chinyamata cha mafotokoza kuona kuti achinyamata ambiri akhala kuti kugwiritsa ntchito njira zolakwika, kusonyeza kuti anthu okuti zawo zolakwa zitheke amathamangira kwa achinyamata. Sopano ifeyo ngati Amalawi pamodzi ife ndi nomwe tikuyenera ndithu pochita zinthu tikuyenera tikhala okonzeka. Chimodzimodzi titakuyitanani kuti mubwere kuno munayamba kukonzeka aliyense kutenga chida chake kuti muzagwiritse kuno ntchito, kuti ifenso kubwera pano tili okonzeka kwa kuthandiza Amalawi mmenenso wina aliyense amene asogole ali ndi cholinga chokuti azawathandize Amalawi. Mwina tingobwerapo mafunso onse onena kuti ifeyo sitikudana ndi wina aliyense, komanso ngati a president athu atupele muluzi timawanyadira timawakonda, koma ngati ife tabwera pano sikuti tikusemphana ndi wina aliyense. Chimene tikukamba pano nchokhuzana ndi mtundu wonse wa Malawi, monganso ngati a president athu amanena kuti tikuyenera tiyende ndani ndi Amalawi. Ndiye izi mmene zinthu zilili ife tikuyang'ana chani chitsogolo, kusiyana ndi kunena kuti achinyamata amene afotokozera anzangamu azikhala akupanga mademo kunjaku, zimenezo sizingathandize
dziko lino la Malawi. Zinthu zimayamba pang'ono mochepa chonchi, koma zikakula zimavuta utani kuziteteza kwake. Ndiyenu poyang'ana kumagawo ngati amenewo, ifeyo tikuyenera kuti zimenezo tisakhale nawo, komanso tiyang'ane kuti chitsogolo kuti dziko lathu lino lipite kusangalatsa kwa wina aliyense. Zikomo kwambiri, tipitiriza ndi mafunso angapo ndi apatse azathu a Zodiac. Zikomo kwambiri. Alright, ine dzina langa ndi Imon Piringo from Zodiac. Ndimafuna ndingopanga extend mwina ma questions amene afunsa anzanga. Dzana tinaona Atupere Muluzi amene mtsogoleri wanu ana fotokozapo kunena kuti afuna patakhala voter recount ma district osiyanasiyana including kumwera. Tinene kuti mfundo imene anapereka kapena madandaulo amene apereka kumeki inuyo ngati akuluakulu a chipani cha UDF riziti mwataya madandaulo amenewo kapena zokhala bwanji? Zikomo kwambiri. Ya ine ndi Watipaso Mzungu, freelance journalist, ndi malembaso ku Nyasa Times. Wina anazafunsa koma mwina yankho sinalimve kwenikweni. Nimafuna nitaziwa kuti mmene mabwera kunoko uzapangisa press briefing iyi a president yanu Atupere Muluzi munayankhula nawo akuidziwa press briefing imene iyi anakupasani go ahead? Ndikunena izi chifukwa cha zimene iwo anafotokoza dzana pa press briefing yawo kunena kuti ndo dandaula and they have already apanga lodge complaint ku Malawi Electoral Commission. China chimene mafuna nitaziwa nchokuti nthawi ya campaign a president a UDF Atupere Muluzi akhala kunena kuti APM wakula amayenekera kuti apume alibe mphamvu zoti atayendesa boma. Panopo APM akuoneka kuti akusogola. Ndeti yerekeze kuti APM wapambanadi. Atupere Muluzi anazoti ine mawanga amene aja sindikuwabweza APM wakula sindikugwira nayo ntchito. Pamene inuyo munazoti ndinokonzeka kugwira nawo ntchito. Tinene kuti mupita ngati National Executive Committee ya Central Region yokhayi imene ita support APM kapena zikhala motani mgwirizano wanu? Ine Precious Katema wa Mid FM. Funso langa ndifuna ngophatikiza kuti mukamayankha mafunso amene akhazi zangawa. Ndifuna ngoziwa mukugwirizana nawo motani kapena mukusala nawo motani a president yanu pa nkhawa zimene akapereka kubungwe meki. Chifanazo kuti iwo akunazo kuti zisankho zina chigawo chakumwerako sizinende bwino kuphatikizapo maphungu awo ena abeweda mavoti. Inuyo zimenezi mugwirizana nazo motani musanazo motani? Zoma kwambiri. Funso lomaliza popeza kuti ndinafunsa kale yoyamba ndi limene wapanga paraphrase Watipaso. Popeza kuti mwapanga concede kuti mwagonja kale, mafuna mungotiuza kumwina zifukwa ziwiri kapena zitatu zimene mukuona kuti chipani chanu cha UDF chalepherera pa masankho amenewa, nanga simukuyimbira neki nde mangofuna mwachidule kuti mungotiuza kuti chifukwa chanu chakulepheresani. Zikomo kwambiri, ndipereke kwa publicity secretary. Okay, zikomo kwambiri. Ndiyanke funso limene mafotokoza la a president Arthur Peter Mutharika kuti a president wakafotokoza kuti akula. Nde ine ndifotokoza motere kuna kuti udindo una uliwonse umachokera kwa Mulungu, komanso kusankha kwina kulikonse amasankha ndi anthu. Kotera kuti panopo posatengera msinkhu wa a president a Peter Mutharika ndikuti iwo ngati atasankhidwa kuti atsogola ndikuti ndi Mulungu amene wasankha pa udindo umenewo. Ife a Malawi tango sindikiza zimene Mulungu anawakonzera. So pano kukula kuja ndife amene timakuona, koma ndikuti Mulunguyo zimenezo amayang'ana zimene iwo wali nazo ngati munthu wankulu. Kotera kuti ifeyo iwo akawina sitikupita ngati Central Region
ayi ife tikupita ngati amalawi palibenso kuti kusiyana kuti tipita ngati central region ena apita ngati eastern region. Ifeyo tigwira ntchito limodzi yachitukuko ndi amene atawineyo ngati ifeyo amalawi. Mwafotokozanso kuti apresident athu anafotokoza za ku eastern region kuti pakufunika mwina recount kapena ma issues ali ku court. Ifeyo apresident athu sitikususana nawo, ndi ufulu wa malawi aliyense akaona cholakwika akuyenera kuti ayankhule. So iwonso ngati mmodzi mwa malawi ngati aona zolakwika akuyenera kuti ayankhule. Kuchokanso pamenepo pano tili ku central region, nkhani imene mukambayo ndi ku eastern region, zimene kuti ifeyo sitingatenge mulomo kuyika ku eastern region chifukwa zambiri zimene zimachitika ku eastern region sitingazifotokoze mwa ndondomeko kapena mwa chuchuchu. Komano chifukwa kuti apresident athu anaona zolakwikazo amene adi kumene kuti aziyankhule. Ngati zimene apereka ku khoti ndi zokuti akhoti azaona kuti zinali zolakwika, chigamulo chizabwera ndi akhoti kuti panali zolakwika. Ndiye ifeyo ngati achipani sitingaikepo mulomo, koma tikhoza kungowalimbikitsa president athuwo kuti sangalakwise akuyenera kuti aonapo polakwika kote kuti apitilize mpaka na chilungamo chioneke. Ndize koma kwambiri. Pali ena kufuna kuyankha kwa mafunso ena fusa. Nafotokoza kunena kuti chisankho chikamachitika amatsogola ndi munthu mmodzi. Ndiye akuzokhala kuti madera ena sizinaende bwino, koma akuyendetsa chisankho ndi ameki. Ndiye tikuyenera kuti asiyire ameki agwire ntchito yawo mmene ingathere. Akamaliza ndi zolakwika zimene zinaperekedwa koko, ndiyeno aona kuti zolakwikazo ndi zotani. Koma ife pano sitinganene kunena kuti president wathu poti wapereka zolakwika ndiye ifeyo taike mulomo ameki kapena ngati zapita kukhota ayi. Koma tikunena zisankho mmene zikuyendera panopa kunena kuti sipangapangidwenso mira kwena iliyonse ndi mmene zisankho zikutani zikuyendera pano. Chimene tikufuna mudziko mukhale bata ndi mtendere. Ukagonja munthu umene uvomereza kunena kuti zinthu zatani ndi mmene zayendera. Asankha ndi amalawi. Ifeyo panabwera funso lino kuti talepherera ifwa chani. Zolephera zilipo zambiri. Tibwerera tikakoza kunena kuti zisankho zayenda chonchi ndi chitsogolo chathu tiyende bwanji. Kuchipani kumakhala zinthu zambiri zonena kuti zimapangitsa kunena kuti muwine, koma anthu avota ndi mkwiyo. Ndiye ndivomereze kuti zisankho mmene zayenderamo anthu avota, komanso Mulungu ndi amene amasankha kuti munthuyo amvoterayo kuti akhale mtsogoleri. Zikomo kwambiri. I think pali funso limene anabwereza chikulirewa pa nkhani ya blessing from the president. I think akusanamvetsetse mene munawayankhira. I think I'm right. I think funso limene maybe someone can clarify. Zombiri ife ma blessings alipo uchoka ku chipani ndugamba zifwa chani chipani ngati kuli president makaso ndi anthu achi ife ndife manek members tindi chikhulupiriro choti mena mapanga president athu press briefing yawo yadzana ife sanatitane ma blessings anatenga kwa ndani amene kubana ndi aneke awo kwa udzati ndi press briefing. Ife sitabwera ngatati apaneki panapa central region ndimukana ndi ma blessings. Ife ma blessings tatenga kwa anthu amene akuchipani amene timagwirira ntchito zombiri. Zikomo kwambiri. Pano titenga phase yomaliza ya mafunso amene ali nawo mafunsowo Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.